Nihin Bawipa thangṭhatnak ni sunglawi ah nannih vialte sinah Pathian bia chim kho dingin caan ṭha ka hmuh caah a hmasa bik ah Pathian a min ka thangṭhat. Online siseh cun hika hmun i a rak pummi nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan caan a hung kal ngai cang i cucaah cun nihin i kaa thimmi Baibal caang hi a hmasa rel loin ka chim tik tu ah ka rel te lai ti kha hmasa bik te vun chim ka duh. Lungsau tein Pathian bia hrawmṭi dingah kan sawm hna. Nihin cu CBC USA Mission Sunday a si. Cucaah mission he aa pehtlai ding deuhmi chim kaa tim. Mission timi cu mi sinah Pathian biathli phuan a si ti khi nihin chim ka duhmi a si. Mission timi cu mi vialte sinah Pathian biathli hngalhter a si ti khi a si. Cucaah cun ka tlangtar zongah hin Pathian biathli phuan tiah ka ti. I kan ngakchiat lio ah an kan chimhmi pakhat cu voikhat cu hawikom rual mi lo ah hai an fir an ti. Hai cu an lawh i an ei dih hnuah khah kan tuahmi ho sin hmanh ah kan phuang lai lo tiah bia an i kam ti si. A phuang citcet cu velh an si lai ti kha si. Asinain anmah lakah pakhat pa te kha an zoh tikah ah hin ah hi pa te hi cu kan biathli a kan phuan te lai, cucaah cun atu ah hin vel lawlaw si an ti, an ṭhuat ta kan ti. Biathli timi hi mi nih hngal hna hlah seh, thei hna hlah seh ti thuhmi khi a si. I asinain cu biathli ko cu mi nih hin midang sin i va phuan khi kan duh tawn. Cun mi biathli theih le a thli te i mi nih an theih lomi, theih lo ding an timi kong i ceih kha kan zuam ngai tawn i cu lak hmanh ahcun a ṭhatnak nakin a chiatnak kong ceih hi kan zuam deuh tawn. Mi kip nih biathli timi hi ngeih cio a si i mah cucu chiatnak zong si ko lai, a ṭhatnak lei zong si ko lai. Asinain kan ngeihmi biathli cu kan dawtmi hna, kan zumhmi hna sin lawnglawng ah hin kan phuan, kan chim ngam. A ruang cu kan lungfahnak maw, kan ngaihchiatnak maw, a chiatnak va si hmanh ah khin kan dawtmi hna, kan zumhmi hna sin i kan phuan tikah cun kan dam. Cun ruahnak zong an kan pek, thla zong an kan campiak tikah khin a ṭha. Sinain kapkhat lei ah kan biathli kha ral nih an theih ahcun, silo kan ral nih a kan duh lomi hna nih an theih ahcun kan caah khan ṭihnung a si ve hoi. Hmualpho ningzahnak zong a si, sunghnak zong a si. Vawleicung ral pahnihnak lio ah hin Nazi Germany pawl, German pawl an rak ṭhawng tuk i Europe khi an rak lak pah dih cang ti si. Cu ahcun England nih an rak tei hna. Vawleicung ralpi pahnih ah hin German a rak tei kho bik ka ti lai cu, ti ram an i ṭhuat lio ah hin a rak tei kho bik mi hi England khi an rak si i an rak tei khawh hna nak cu zeidah a biapi a si tiah cun Nazi German pawl nih an hmanmi pakhat le pakhat karlak ah i pehtlaihnak biathli Nazi Enigma code an ti. Mah cucu England pawl nih a thli tein an theih khawh hna, an tlaih khawh. Mah cucu British cryptologist an ti hna. Cryptologist silole code breakers an timi pawl nih an ral a simi German biathli an tlaih khawh ruangah an tei hna. An ral thli vialte khan theih dih. I cu lio ah hin England i ralbawi a simi Captain Jerry Robert hi minthang ngai a rak si. Mah cucu biathli tlaitu ahcun minthang ngai a rak si. Amah cu bantuk biathli tlaitu i rian rak ṭuanmi hi minung thong hra leng an rak si ti si. An hmanmi hi a min ah a closest machine an ti. Seh an hman seh phunphun kha an ser i mah cu rianṭuantu hna lakah hin cheuthum cheu hnih cu nu an si an ti. Mah cucu seh an rak hmanmi Colossus machine cu nihin i kan hmanmi computer aa thawknak khi si. Cucaah kha biathli an rak theih ruangah khan ral an tei. Cucu a rak biapi ngaimi khi a rak si. In hin ah hin Pathian biathli kong tlawmpal te Kolos a ngan pakhat a hme 24 in 29 karlak ah a ṭialmi te kha ka vun chim hmanh lai. Paul nih a hme 25 ah timi cu cun Khrihfabu sal ah cun Pathian nih a ka ser i Pathian nih hi rian cu nanmah ṭhatnak ding caah a ka pek. Cu rian cu Pathian bia tlamtling tein chim kha a si i cu bia cu kan hnulei chan chung vialte Pathian nih a thuh i atu i a mi hna sin i a phuanmi hi a si. Pathian nih a thuhmi cu mi vialte caah siseh tiah a rak ruahmi biathli a mi hna sin i a phuanmi cu a si tiah a ti. Pathian nih hin kum tampi chung mi sin a rak phuan lomi biathli a rak ngeih. Cu biathli cu amah nih a phuan hlan ah chung hi hohmanh nih an thei kho lo. Asinain a caan a cu a ti tikah cu biathli cu a phuan. Cu biathli a phuanmi cu zeidang zeidang si loin Judah mi hna ca lawngah si loin mi mei zeimawzat te ca lawngah si loin mi zapi te caah kan dihlak caah Judah mi ca lawng si loin Gentile mi vialte caah a si. Efesa ngan pathum hme paruk ah a timi cu cu biathli cu hihi a si. Thawngṭha thawngin Gentile mi hna nih Judah mi hna sinah khan Pathian thluachuahnak an hmuh ve cang. Annih cu Pathian pumkhat chung nge kha an si cang i Khrih Jesuh in Pathian nih biakamnak a tuahmi ah khan tinvo an ngei ve cang tiah a ti. Paul nih hin kei cu Gentile mi hna sinah thlahmi ka si, mizapi te caah rian fial ka si ti hi a chim lengmang mi a si. Efesa ngan pathum he pariat le pakua chungah cun thawngṭha cu Gentile mi hna sinah chim awk le Pathian nih a thli tein khua a rak khanmi ah khan zeitindah rian a ṭuan timi kha mi vialte hngalhternak rian cu Pathian nih a ka fial tiah a ti. Paul nih hin Khrihfa a si hlan ah hin Judah biaknak chungah hin bochan ngaimi a rak si i phung le lam zong a rak hngal ngaimi a rak si ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin a dawtnak le a zaangfahnak le a khamhnak cu mi vialte caah hin a si ti kha a rak hngal bal lo. Pathian mi hna caah kamhmi biakamnak hi mi vialte nih an co ve lai ti hi Paul nih a hngal bal lo. Mi vialte zong hi Pathian fa ah Pathian nih siter a duh hna ti zong hi a rak hngal bal lo. Asinain cu Pathian biathli cu a sinah a hun hngalh ve tikah phuan a hun si ve tikah aa fiang tukmi cu hi Pathian dawtnak, hi Pathian velngeihnak, Pathian zaangfahnak, Pathian ngaihthiamnak le Pathian khamhnak thawngṭha hi midang ca zongah a si, mi ca zongah a si ti kha a nunnak ah hin a hun i sehchihmi a si. Cucaah cun Paul nih thawngṭha a phuan tikah hin zeitik hmanh ah hin harnak ton lai le fahnak ton lai le sunghnak ton lai hi a ṭih bal lo. A zeihmanh a poi bal lo. Cucaah cun hi nih a kan langhtermi cu Pathian biathli phuan nih harnak, fahnak, sunghnak, tuarnak kong zong khi a kan hmuhsak ti hi ni ah tawite hun chim ka duh. Kolos a ngan pakhat a hme 24 ahcun nan ca i temhinnak ka huahmi hi ahhin ka lawm ko. Zeicahtiah ka pum in ka inmi temhinnak ah hin Khrih nih a pum a simi Khrihfabu ca i a inmi temhinnak a baumi kha ka tlinter tiah a ti. Khrih i a pum a simi Khrihfabu nangmah le keimah hi temhinnak in sakmi a si. Cu temhinnak in sakmi Khrihfabu cu Khrihfabu chung lila zong nih zumtu hna nih temhinnak tuar ve in Khrih caah hun nunmi nih khan cu temhinnak in sakmi Khrihfabu a muisam cu tlam a tlinter ti kha Paul nih a kan cawnpiakmi a si. Nihin ah kan chat chairman zong nih thawng report a vun kan pek i kan hnulei zarh ah a voi sarihnak CBC USA Triennial GVP cu Dallas khua ah tuah a si. Cuka i tlangtar cu teinak cu Pathian sinin a rami a si ti a si. Phungthluk bia ngan 21 a mi 31. Thawngṭha chimtu panga, cun biatawi chimtu, devotion hruaitu hna panga, minung pahra nih cu kong cu an chim i a ṭha ngaingai. I an chimmi chungah hin thinlung chungah maw chim lomi khuaruahnak ah hin Kawlram i Kawl ralkap le cun Lai ralkap he ti an i dohnak kong khi a um rua ti khi zong ka ka ruat pah. I an hun chimmi chungah hin kaa cinken bikmi cu teinak cu Bawipa sin a rami si caah Bawipa bochan ko sih. Bawipa caah zumhtlak in nung ko sih. Dinfelnak hi ngeih kan herh timi le cun Bawipa lei ah hin ṭang u sih timi hna le cun i ṭhithruainak lei zong hi thiam u sih. Rianṭuan tik zong ah hin hmunkhat te ṭuan thiam zong hi cawng u sih ti hna kha a si. A ṭha ngai tiah ka ruah. I cu chungah ka thinlung chung i a ummi pakhat a um. Mah cu zei a si tiah cun Pathian sinin teinak cu a rami a si. Pathian sinin teinak cu a ra cang i cu teinak ah cun Jesuh nih vailam cungah a nunnak a pek cang timi khi a si. Pathian nih a fapa nun thap in teinak hi a kan pek cang. A kan pek lai khi si lo. Pek kan si cang. Cucaah cun Khrihfami hi teitu kan si cang. Teinak a hmu ciami kan si. US kan phanh ka hin wrestling an i ṭhuatmi khi kan zoh i a taktak maw si maw an i titer he ti khi bia kan i al zungzal. Atu tiang zong hi al min an um men lai. I a simi tu cu US i paṭhawng ṭhawng wrestling an i ṭhuatmi WWE te hna pawl khi an i ṭhuat hlan ah ho nih dah a tei lai timi khi a fiang cia cang. Zeicahtiah an rak cinh cia cang. An rak chah cangmi khi a si. Entertainment a si caah khan. An i ṭhuat hlan ah hin nihin cu John Cena nih a tei lai ti kha an fiang cia cang. Asinain an i ṭhua maw ti an i ṭhua taktak. Cu bantuk cu Khrihfa kan dirhmun hi a si. Kan i ṭhuat hlan in teitu kan si aa fiang cia cang. Jesuh Khrih nih a intuarnak in a nun peknak in kannih cu teinak a kan pek cia cang. Mark a kan pek cia cang. Asinain i ṭhuat a hau maw ti i ṭhuat kha a hau. Ring cungah kai a hau, i ṭhuat a hau. Mah cucu Jesuh Khrih nih mi zeihmanh nih zulh nan ka duh ahcun nanmah le nan vailam nan i put lai i nan ka zulh lai tiah a tinak cu a si. Teinak hmu cia kan si nain kan vailam tung i put a hau i cuticun Khrih hnu zulh a haumi kan si ti khi ka thinlung chungah khin a chuak ngaimi khi a si. Cucaah cun Khrihfabu caah siseh, miphun ram caah siseh, Bawipa rian caah hin siseh, Khrih nih teinak a rak peknak lam kha i put loin hrial tak a ngah mi kha a si lo. Cucaah cun Paul nih cun aa fiang tuk i nan ca timh innak ka inmi hi kaa lawm ko, nan ca a ṭha a tinak cu a si. I asinain cu lawng ah cun a dih maw kan ti a dih lo. Kolos a ngan 27 chungah a vun timi cu cu biathli cu Khrih cu nan chungah a um i cucaah nannih cu Pathian sunparnak kha nan i hrawm lai timi hi a si. Pathian biathli ah hin intuarnak a um bantukin sunparnak a um. Jesuh Khrih nih vailam cung thihnak intuarnak tuar hmanh sehlaw thawhṭhannak nun a sinah a phan. Zeizong vialte lakah sermi vialte lakah cungnung bik Bawi pa sunparnak a cotu ah a cang. Paul nih thawngṭha a phuan tikah hin harnak a tong ko sihmanhsehlaw aa phorhmi thawngṭha nih a va phorhmi hna an nun a thlen. An theih bal lomi an thei, an ngeih bal lomi an, an ngei. Lawmhnak an co, ngaihthiamnak an co, khamhnak an co, ṭhawnnak an co. Zungzal nunnak ca lawng a si lo, nitin an nunnak ca tiangah khan Bawipa thluachuah an co. Voikhat cu Scotland ramtlang cung pakhat ah tukhal pate pakhat a um ti si. Upa a si cang. A mit khua a hmu ti lo, a ke a ṭha lo. Cuti te cun khuasik lakah a innchung te meiphu to in ther, ther ngai te um lio ah khual pakhat a ra i a zoh tikah a zaang a fak tuk i ka pu vawlei nun hi na caah a har tuk ko lai mu. Asinain tarpa nih a timi cu ka fa a har lo. Cu pa nih a timi cu khualpa nih a timi cu vawlei cung nun hin na caah har tuk lai mu vancung tu ah thluachuahnak hmu te ko law. Tarpa nih lehmi cu a har lo ka fa. Thluachuahnak kei cu ka hmu cang. A luancia kum hra khan Jesuh thawngṭha ka co hnu in vancung khua ka co cang tiah a ti. A nun chung hrimhrim ah vawlei in harnak tampi tong hmanh sehlaw Jesuh Khrih thawngṭha, Jesuh Khrih mitthli phuanmi kha a rak tinco ve caah anih cu a nun chungah vancung nun kha a rak tep cang. Cu lawng a si lo, Paul nih a vun timi Kolos a ngan 28 chungah khan ka vun rel ta ṭhan hmanh lai i cucaah Khrih kong cu mi vialte kha ka chimh hna. Ka fimnak nih a phanh khawh chungin ralrinnak kha ka pek hna i ka cawnpiak hna. Kan cawnpiak hna. Cucu zeicahdah kan tuah ti ahcun Khrih he i pehtlaih in aho paoh kha nutling patling in Pathian hmaiah chuahpi kan duh hna caah a si tiah a ti. Paul nih hin Pathian biathli a rak theihmi hi nangmah le keimah caah hin a rak si. Paul nih Pathian khamhnak thawngṭha hi mi tlawmte ca lawng ah a si lo. Pathian dawtnak hi mi vialte caah a si. Pathian biathli phuanmi hi mi zapi caah a si ti kha aa fian tuk caah hin kei cu Gentile mi hna sinah thawngṭha phuan awkah Pathian nih a ka thlah tiah a ti. Cuticun rian a rak ṭuannak a si. Nihin ah hin Paul hi rak um hlah sehlaw nangmah le keimah zong hi zumtu kan si lo men hnga. America rampi zong hi Khrihfa a si lo men hnga. Khrihfabu timi hi Judah biaknak tia hrawng te khi Paul rak um hlah sehlaw a si men hnga. Asinain Pathian thawngṭha cu mi vialte caah a si timi biathup kha a hngalh caah nihin ah hin nangmah le keimah zong nih khamhnak thawngṭha kan co ve mi hi a si. Cucaah cun mission rianṭuan timi cu midang sinah Pathian biathup phuan kha a si. Mi vialte caah Pathian dawtnak a si. Nangmah le keimah ca zong a si ti kha a si. Paul nih a vun timi kha Kolos khuami hna cu biathli cu cu biathli cu nan sinah Khrih a um a ti kha. Kolos khuami Gentile mi hna nan sinah Khrih a phan. Nanmah ca zong Khrih a si. Khrih chungah nan nung. Cucaah cun nan sin zongah Khrih a nung a ti kha. Mah cucu Kolos mi nih hin an i fiang tuk. Zeicahtiah Gentile mi an si caah a si. Jesuh Khrih cu mi vialte caah a si caah a rak comi vialte thawngṭha phuanmi a rak comi vialte sinah Jesuh Khrih cu an sinah a nung i Jesuh Khrih cu an ca an ṭhawnnak an teinak kha a si. Nihin ah hin a donghnak te ah Kawlram i thawngṭha rak phuangtu hna Adoniram le Ann Judson an tuanbia kong tawi tein hun chim ta ka duh. Cuticun ka donghter lai. I anmah kong hi voi tampi kan chim cang caah hin anmah kong si loin an hawipa kong tu kha ka rak chim lai. Thongkha zariat le kum 12 ah hin America ram i ummi Congregational Khrihfabu hna nih missionary minung panga thlacamnak an rak tuahpiak hna. Mah cucu Judson le a nupi Adoniram le Ann an i ṭhit-um a thaizing ah a rak si. Adoniram Judson, Samuel Newell, Samuel Nott, Gordon Hall le Luther Rice an si. Mah hna hi ramdang ah mission rianṭuan an duh caah Khrihfabu sinah an chim i congregationalist an si. Cuticun an conference, an meeting, an civuipi ah an ceih i a si ahcun mission kan thlah lai an ti. Mission board an ser i mission board nih khan interview he ṭha tein a tuah hna i cu dih hnuah, interview an on dih hnuah hin Zeitindah kan thlah hna ah hin phaisa cu zat dah a dih lai, zeitindah sponsor kan pek hna lai ti vialte zong an ceih dih i cuticun an thlah hna. I mah panga chungah hin Luther Rice timi pa hi thla an camh hna lai te lawngah a lung a lung aa khe a lung aa a bia bia aa chat i cuticun a lutmi a si. Tikah anih hi midang a hawile cu mission rian an ṭuan cang lai caah hin khika khan kumkhua an um cang lai a herh ahcun an thi cang ding a si. Tikah rak kir ti lo ding zong in an i ruah caah nupi an ṭhi ta. Anih zong kha Luther Rai zong khi nupi ṭhit aa timi a nungak nu a ham ciami Rebecca Eaton timi kha ah zeipaoh si ah mission rian kan ṭuan ko lai i um si law tiah i um cang u si law mission missionary a kan kal lai tiah a ti tikah khan a ruat lengmang i a nungak nu nih khan harnak inn cu ka celh lo kei cu ka ngamh lo a ti i a let. Cu tikah a donghnak a hnu pi ah khan min aa pe i cu tikah mission board nih an zum set lo. Amah lawng he kal kho ngai hnga maw an ti. A pahnihnak ah zeidah a cang ti si ahcun phaisa a za in an ngei lo. Cucaah Luther Rice nih amah te bak in rang aa cit i khua kip ah a kal le thawngṭha a chim. Fundraise fundraising a tuah i niruk chung bak ah mission rian kum khat ca i a herhmi kha a za in a hmuh i cuticun thlacamnak ah khan aa tel. Cuticun Asia lei ah an ra i a hlein minung pali hna cu atu Burma asilole Pinang asilole Surat ah nan kal lai tiah an thlah hna. I lampi an kal ah hin William Carey le nih a ruahmi cu India ram ka phanh tikah hin England i Baptist missionary a simi William Carey te he kan i ton lai tikah bia kan i ruah lai i zeitindah mah hi bu dang kan si hna tikah Congregational Church pawl nih kan zumhnak hi defend ka tuah lai ti kha a ruat. Bible ca a rel, cauk a rel. I a donghnak ah cun a lung ah a pemmi cu Baptist pawl nih an zumh ning hi a hmaan ti. An nih hin a vapal hi Baptist a cang sual lai i cuticun America ram nih an thlahtu hna hin kan kan cat lai ti hi a ṭih tuk bikmi cu a si. Asinain Bible ca a rel i a donghnak ah aa fian tuk cang tikah khan Pathian nih fial ko mi kha cu Pathian nih a ka chimh timi kha a zumh ko cang hnu ah khan cun a dirhmun kha a ṭhial kho ti lo. Tikah an nupa cun an an Khrihfabu an denomination kha an i thleng i cu ahcun Ann nih a hawinu sinah American ah ca rak a ṭialmi cu ka dawt Nancy kannih cu Baptist kan si ko cang. Kanmah duhthimnak si loin biatak nih a kan ser a kan siter mi tu a si. Hi thlennak nih zeitluk in dah kan dawtmi hna mission rianṭuantu hna he a kan ṭhen lai ti kan ruah ah hin kan celh lo. Kan ṭap i thinlung bungh in Bawipa sinah thla kan cam lengmang. Vawlei ah hin hawi dang zong vawlei ah hin hawi zong kan ngei lo. Kanmah lawng kan tang ko cang. Pathian dah ti lo, bochan ding dang kan ngei ti lo tiah a ti. Cuticun thlali hnu ah India an phan i cuka cun tipil an ing i cuticun khua an sa i cu ahcun anmah bantukin an hawipa Luther Rice zong cu a lung aa thleng ve i Baptist ah a lut ve. Calcutta ah khin Lal Lal Bazar Church Lal cu keimah min khi vun cin nawk ah mah ka cun tipil an ing. I cu ruang cu an biaknak an dirhmun an thlen caah khan pehtlaihnak vialte a cat dih, bawmhnak vialte a cat dih i harsa ngai in lungrethei ngai in an um i cun an kalnak ding khua le umnak zong kha fiang huaha ti loin an um. Khika hmun ah khan le permit an ngeih ti lo tikah kum khat chung India tawng an ṭin. I harnak tampi an tuang. A donghnak ah cun Luther Rice zong cu a thin a hung phing. Khati khan an um tikah bia an i ruahmi cu kei kei hi America ram ah ka kir lai i cuticun mission rianṭuannak caah hin inn tun rian ka rak ṭuan lai tiah a ti. Luther Rice cu US ah a rak kir. Judson te nupa tu cu Kawlram ah an kal i July thla ni 13 1813 ah Rangoon khi an phan. Ni ni July thla ni hra a si. Ni 13 hi Kawlram an phanh ni cu a si. I Luther Rice cu America ram a hung phanh tikah hin Zeidah America ram ah a rak cang tiah cun Baptist Khrihfabu tampi a rak um nain ram pum huap hin i pehtlaihnak bu fekfuanmi an rak ngei lo. Cucaah cun amah tu nih khan state kip kha khua kip kha a tlawng hna i he thawngṭha a chimh hna i zeitluk in dah Pathian biathli hi a thei lomi zong hrawmh hauhnak kha Thawngṭha chimh hna, a siyung hna i a donghnak ah hi America ram i Baptist Khrihfabu vialte tu hi an i ṭhangphok. An lung an i hun rual i cuticun May thla hin 1814 ah hin a voikhatnak Triennial Convention hi America ram ummi Baptist pawl nih Luther Rice thawngin an tuah khawh i Cuticun America ram ah hin Baptist Khrihfabu zong hi a hung ṭhang. Cuticun bochan bik Khrihfabu ah an hung cannak khi a hung si. Luther Rice rian a ṭuannak thawngin aa zuamnak thawng le Pathian nih thluachuah a hun peknak thawng hin rian a ṭuan chungah hin ramdang ah hin missionary hi minung 112 tiang an thlah khawh hna i Cun convention an rak dirh ka ah hin minung 8000 lawng a simi kha tingruk tiang an hong phan i cun convention he aa pehtlaimi university le college kha 15 tiang an dir. Paul nih thawngṭha phuan ka si tikah hin thawngṭha kan chim tikah hin kan chimhmi hna nutling patling an sinin nutling patling sinak in Pathian hmai i phanhpi hi a si tiah a timi hi mission rianṭuantu hna nih an i sehchihmi a si i an ṭuannak hmun ah khan nutling patling an si khawh hlan lo kha an nunnak tiang an pek i nutling patling silakin an zohkhenh hna i Bawipa hmai ah an chuahpi hna. Mah cucu Judson te nupa rianṭuannak zong a si. America missionary vialte, Kawlram a rami vialte, Laitlang ah phanmi vialte nih an i sehchihmi cu nangmah le keimah hi nutling patling kan si khawh nakhnga tiang kha an kan um hnawh i Kawlram ralkap nih an dawi hna tiang zong kha Laitlang ah an umnak kha a si. Cuticun rian an rak ṭuannak cu a si. Dawtmi nulepa unau hna, nihin Mission Sunday ah hin Judson te nupa bantuk kan si khawh lo zongah kan dirhmun ah hin Luther Rice bantukin Bawipa biathli phuannak ding caah hin ṭuanvo a ngeimi le caan ṭha a ngeimi kan si ko ti khi nihin ah hin ka ruat ngai ngai. Kan chim kan relmi tlamtling lomi a um lai. Ka chim tik zongah ka vun ka hnawh deuh in ka vun chimnak zawn te ah aa pehtonh lomi zong a um lai. A phi ka hun chuah khawh lonak zong um lai i nanmah nih a rem a ṭha nan ti ning cio te tu in a ṭhatnak lei tu in a sullam zong rak lak piak te ti zong kan nawl hna i nihin i ka chim khawh tawk cu mah vial hi a si lai i Pathian nih kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Atu cu kan zapi kan dir lai.